Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Bungo piti, ye, ye, ye. Weh, Rabun! Bun! Panek ngaliliang-ngaliliang, bungo jo kako. Lah samo jo induak paja. Nyantak kiri yo. Oi! Oi! Oi, manga jo ang lari lai? Tapi den nak nanyo karajo patang tu, ako ang bungo ka bungo, kako lah ngaliliang-ngaliliang, jadi ang dak sobok-sobok, siko jo ang manengge kiro. Yalah, Dang. Bungo ko ado lanjo dek tek den, Dang. Ado ang dak ado karajo dek. Pangangguran. Tu baa kaba mamak ang patang, ang lai bakarajo, den dak ado untuak makan lah payah kini, wah. Bo, wak pai tampek mamak ang patang lek lah. Tapi lai bek mamak den tang. Tapi kanyo hanyo baga-baga den mamak den. Pak suruik situ lek. Lah, den nyo kepastian kini, wah. Kok ndak dapek jaleh lo karajo lain lah. Mulo santa, dapo bungo etek ko celua. Wai, beko tu bos tu mah. Ado nyo baga-baga den mamak den mah. Ang tolong-tolong lah den, itu tuang padian. Aman tu kawan. Agak kacil kawan dia, ragu tu kawan kawak, pampan dua tangani mamak kawan. Tangan hitam ah, hitam lu baju lah. Utu nak dur, aleh tu rumah lo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Eh, alah mak karajo ngah? Wah, kata si padi. Angko kah? Iyo, angko. Sawah padi, sawah di lakang. Ah, jadi kau memang angko lah, Mak? Enggak. Kuat. Ko, Mak, nanyo karajo, Mak, ba karajo patang tu, Mak? Di patang? Yo. Oh. Oi, Kerambi, eh? Masuaklah, ngan dua tu. Eh, iyo, iyo, assalamualaikum. Salam. Si, Mak. Yo, yo. Oh, ko kawan patang kah? Yo. Tu yang ngango-ngango tu, Mak. Oh, iyo, iyo, iyo. Penting awak tu, yo? Yo. Tibo karajo tu, Mak? Ado karajo, Mak? Kini ado. Mak, Mak? Amak kini di Ilir kini. Di Ilir? Ndak di Ilir, eh. Di Ilir. Oh, di Ilir. Di Ilir Honda, Mak. Ndak ah, Mak. Ah, yo. Yo. Yo, yo. Yo, Mak. Yo, sia, Mak. Tu beko, tunjuak tampek, ah. Karajo yo agak papaneh saketek. Sales mah, Mak? Eh, sales, sales. Ah, iyo. Ndak ah, Mak, ndak ah. Oh, iko kali kuek, mangkek-angkek. Oh, kadang pangkalan anak, Mak. Ah, kalau di sales itu bisa untuk manarik. Bisa kan? Bisa. Penting karajo. Karajo. Makan kini. Iyo, iyo. Amak dah gitu lu kini lah, dek lah batuka profesi. Biaso tukang angkek, kini tukang angkek tu liak. Ndak ah, Mak. Ah, deh. Beko kok ado apo-apo, kapan tu. Wak caliak ko tampek lokasi karajo. Kini lah kali, Mak. Wak ndak saba karajo, Mak. Baru lah litak 3 hari makan. Inilah. Ah, minum lu kopi lu, kalau gitu. Yo, Mak. Yuk. Minum kopi, Mak. Eh, iyo. Si, Mak. Iyo, iyo. Lah, lah, karajo. Baiklah, baiklah. Lah. Ah, Mak, oke. Baju lain lah, baju ko, Mak. Rancak bana. Karajo di Ilir, cepatlah. Karajo di Ilir, di Ilir. Eh, karajo di Ilir, eh. Bun, Bun, Bun. Arah lai. Ko kama kini ko? Pi karajo. Pi di Ilir. Ayo Ilir ko. Honda mah. Dalam. Di Ilir tu rancak tu. Rancak ko. Raweh lo lah. Serius ko? Serius. Lah. Cik nak nyota deh mamak ang, Bun. Serius ko? Serius. Honda banyak ko. Wak lah, jak ketek bakawan nak ota deh ko. Dak, eh. Eh, agak bagagiah lah, jelas ni. Tapi ka karajo, eh, aku hari lah paneh aja. Yo, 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 Mak, yo, Mak. Ko, Ilir atau di Ilir? Di Ilir. Di Ilir. Yo. Ko Ilir, oh. Yo, Ilir. Kan di Ilir. Ilir Honda lah. Kan kecek mamak den tadi di Ilir. Yo dealer Honda kan? Yo dealer padi. Eh, dealer padi tambah kaliang nenek awak. Tapi karajo, caliak lah kan Honda banyak samo gek dealer urang tu. Itam kulik den dah. Itam kulik mah. Nganguang di rumah, putiah kulik ang. Dulu nak. Woi, nganguang aja. Mari, Le. Mak. Nah, karajo nak. Dia misalnyo karajo nak kawan ang, Mak. Buatlah transportasi ang. Mak. Buat lu. Ko, Mak. Caro karajonyo. Buat dulu, Mak. Oke. Wah, duduak gua. Awak nan tengkek, Mak. Tolong lah, Mak. Ah, nanti lah. Buat dulu, Mak. Cukup, Mak. Cik, gua. Nah, ya. Ah, ya. Ringan ni kan? Ya, Mak. Tu dibawa, Mak. Bawa ke belakang lah. Ayo. Ayo, sini bawa, Mak. Dia, dia, Mak. Ini lah. Ya, Mak. Gulo pun. Yo kuek mamak ni nak. Kuek mamak ni, wah. Tibo kueknyo nak mangkek di. Ah, itulah. Tu mamak den nah. Iya, tapi nak. Mamak den lah. Iya, iya. Ang ka karajo ka indak kah? Yo, Mak. Yo, Mak. Eh. Ya, ya, ni, Mak. Tapi paralu matoari duduak nyambung kah? Cak je lah. Ah, buliah. Angkatan murah cari pitih surang-surang. Dealer ang samo jo dealer. Ko padi. Udah. Kamera rolling, action. Kita dengar kawan ko dah. Tolong, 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 tolong deh. Tolong. Jadi, kawan. Ah. Enak. Kamera rolling, action. Nah, dia dengar dong tu. Ko nyo baga-baga dong, tolong lah den. Aman tu, Mak, ampak gadang pangkalangan nang ah. Ha. Bae mamak tu. Action. Eh, lu, ang kawan alek. Iko lah. Ah, standby, roll. Action. Dia tadi.